Uru ni rumwe mu rwaruka rusanzwe ruba muri komine Mugere, zone Ruziba, ni mu bumanuko bw'igisagara cya Bujumbura, aho urwo rwaruka rwihaye ihangiro ryo kwiteza imbere biciye mu mugambi wo gushona ibirato bitandukanye. Nk'uko umwe muri urwo rwaruka avyiganira Radio Télévision de la Jeunesse Africaine pour le Développement, ngo bagiye hamwe baraba ico bokora cobateza imbere, kigateza imbere n'igihugu, kuko basanzwe bariha n'ikori ryinjira muri leta. Niko guhitamwo uyo mwuga wo gukora ibirato, kuko n'umukuru w'igihugu, umugenzi w'urwaruka, arivyo ahimiriza urwaruka kwiteza imbere biciye mu migambi itandukanye. Urwo rwaruka rumenyesha ko ukeneye ivyo birato ubasanga aho basanzwe bakorera, ni muri zone Ruziba, aho bita mu Kibembe, ushitse kwa Emire, canke naho ngo ivyo birato barashobora kubigusanza.